O kwbwi phirok phaisidi borokni thani, Kaitor chwngno phirok tobodi mwtaini thani. O kwbwi phirok phaisidi borokni thani, Kaitor chwngno phirok tobodi mwtaini thani. O kwbwi phirok phaisidi. Kwthar twi hor nokbar sal tal, chini rwchapmung rwchapkhe nirok kwbwino twidi. Kwthar twi hor nokbar sal tal, chini rwchapmung rwchapkhe nirok kwbwino twidi. O kwbwi phirok phaisidi borokni thani, Kaitor chwngno phirok tobodi mwtaini thani. Khulumkha, tini buiso norok jotono saimano bisi kwtal khanani simi nwngnai. Chini jotoni sai tini Tripura hasteni mwtai kotor wngkha chini Baba Goria. Baba Goria jotoni bagwino hamari tubu lukurokno jwngjalni yakak rwo, lukurokno tong kosong, lukurokno tong kaham rwo, o hayungo tongthok rwo, o hayungno hamya chayarokno bo mukti rwo, o hayungo kwrwi bigrarokno bo haino bo phan rwo, chaya chukya-rokno chubao. Obo hai kheno chwng bo haino bisi brum brumni hai kheno Baba Goriani yakungo phaima hai taklai bo haino ang age to sangbadik hisabe phaio. Taklai hinkhe ang oro khoroksa political leader eba lukurokni representative, haikhe ba tamo hinwi kaisa political mothani khoroksa adong wngwi phainai salo chwng tabuk belai kheno chini kwpal kaham. O hayungo chini Baba Goria phaimani loge logeno chwng bo haino kwtal khe kwtal samungo tangnani thanglai tongo, kwtal haphang chini ADC o chwng khanani nailai tongo. Oro chwng tini Babani thani ashirbad nana phaimani, Baba chwngno phan rwthun. Phainai salo chwng sorkar achuk khe o sorkarno phan rwthun, chwngno bhor rwthun, chwngno ashirbad rwthun chini Tipra hasteni Tiprasarokni hukumu mukumurokno khatinani, chini manthairokno narwknani, bigra khangrarokno ni mokolni muktwino hunani, bahai khe chini Tiprasarokno phiyogwi man, o ha tei dophani lukurok aswk bosor romwi kusupjakmani, bui bai sason khaijakmani, bui bai chaya chukya khaijak tongmarokno bahai khe mukti khai man, chini Greater Tipraland aborokno chwng sanwi bubagrano sonwi bubagrano bahaino phan rwthung. Chwngno joto kwplai wngnairokno tei kechen wngnairokno bahaino phan rwthun. O kok saino tini Baba Goriani thani phainaini phainai salo kaham samung tang manthun Tripura Mothani adongrok hwnwi. Tei tong kwchang mwthangwi tongthun Tripura hasteni joto Tiprasa, wanjwi, thuruk joto bosongni lukurokno no tong kwchang tong kwthalai tonglainani bagwi phan rwthun, bor rwlangthun, ashirbad kwlangthun hai hwnwi Baba Goriani thani surimung narwkkha. Omo wngkhe chini mwtai kotor Baba Goria ha hodani uddoge chwng 430 tomo, emnite 430 tomo Baba Goria ni puja khailai tongo. Oro sathai klaimani hwnkhe hai, oro tak Noabari, tak kami kwtalo hwnkhe no taklai bai bisi brwi, emnite bisi brwi, tobe goto bochor hayung kwplwng COVID-19 wngmani bai sama hwnkhe no chwng puja khaimaliya. Puja khaiphano just formality bojai narwknani bagwi khaimani se puja. Omo twi hai taklai hai khe eto bepok babe joto joto ongso borokni sohojogita sahajyo bai taklai jeibabe khailaitwi sema hwnkhe chwng khaimaliya. Taklai hwnkhe no chwng motamuti prosason bai jogajog khaiwi no government ni sompurno guideline manaiwi, sanitize khaiwi, mask thowi, social distancing rok maintain khaiwi no chwng taklai hwnkhe chwng puja khai tongo, 430 tomo puja. O puja ni upolokho wngkha chini mwtai kotor Baba Goria hwnkhe ekdom kulo debota chini, bo jento debota, boni oro je samani no don jon sob kichu no mano, ebong chwngbo puja o uddeshe khaiyo sara hayungni bo manob jatini kolyan ni bagwi. Teibo sudu manob jati ya, yongsa kuksa, tok, posu pakhi jotoni hamarini sawino, hwnkhe bwskang bochor, bwskang bisi kwtalni o jotono jate obo kaha kwrwng khe sustho santite khe tongma thwng, bono kamona khaino chwng obono puja khaio ta. Oro berayani thangnai, berayani thangnai luku luku o berayani thangwi porikroma khaio. Bo joto chini Jamatia bwsa bishes khaiwi oro jagao ashirbad rwani bagwi chini Jamatia bwsa bwtwi rokno don kwrwino don rwani, jon kwrwino jon rwani bagwi berayani nokhanai ta. Protita duare duare, dogar dogaro thangwi bo berainai ta. Bo sena 21 tarik, ha? 21 tarik jora bisingo 1195 poribaro bo porikroma khainai ta. Aphro kheno oro phaiphinai, phaiwi porikroma khaiwi oro phaiphi phro kheno sena wng ta. Sena, o boni bisorjon din wngkha ta. Horsini salsini romwi amo puja cholaiwi ni tongnai ta. Berai. Chini mwtai kotor Baba Goria ni puja kotor. Tini ang bo phai manjak phaikha chini elakani hamkhraini bagwi tei ani nukhungni hamkhraini bagwi ang Baba Goriani thani o diyaikha, khulumkha. Jotono tini kuthum laijak, poito chalaijak mwtai kotor Baba Goria. Chwng boni ashirbad manwi, boni hamari mawi chwng Kila amchai tei sara Tripura ni lukurokni hamkhraini bagwi bo chwng khulum laikha, suri laikha. Thangnai bosoro chwng corona virus wngmani bagwi chwng khulum laimaliya, taklai belai kwbang borok phaijak. Ang puila o phaiphro yang rogo kwplwng, tabok kisa borok komiwi thangkha. Hinkhe tini satung kutungma jorao phano jotono phailaiwi khulumlaiwi, sakni hamkhraini bagwi tei lukuni hamkhraini bagwi jotono sanlaijak. Ang nije bo luku hamkhrai tei ani hamkhraini bagwi sawi khulumwi Baba Goriani thani o sankha. Khe hambai jotono no Goria pujani jotono no khabai chibai yapharo tei Buiso tei Bihu utsob ni bo jotono no Noboborsho, Bangla Noboborsho ni bo jotono no kha kaham yapharo. Tini o jaga o Goria mela o je chwng phaimani belai khe khakchangma mankha. Bosoro waisa chini Baba Goria phaio chini bagwi tei sapta kaisa ni pore kiphilwi thango. Tini o jaga o chini Tipra Motha ni borok rok no bo belai belai khe kha hambai ma yapharo tei chini da Punno tei chini da Komol jotono no khani hamjakma yapharo. Chwng oroni o tini twi provide khlaikha jotono no free water. Karon twi borok rokni jibon hinwi mano, o twi sara borok thangwi maya. Aboni bagwi chwng tini twi khanani bebostha khaikha, oroni je Tipra Mothani jera youths rok, aboni bagwi borokno belai paiphlaiya hambai. Tei obono ang sao, sanani muchungo je Baba Goriani ashirbad tei jotoni okra chakrini ashirbad kwrwi hinkhe tini Bubagra aswk bipul vote phai manglak khamung. Aboni bagwi Ishwarni ashirbad chini thani chirojibon tongwi thangthung. Abono Ishwarni thani je Bubagra, chini Baba Goriani thani bo abono chini sanmung tei surimung. Hambai. Thank you.